Batuk terus-terusan, kamu pikir ini cuma flu biasa? Batuk berkepanjangan bisa jadi tanda penyakit serius, paru-paru basah, asma kronis, bahkan resiko infeksi yang merusak organ pernapasan. Setiap tahun, ribuan orang menderita komplikasi serius karena mengabaikan gejala batuk parah. Batuk tidak hanya mengganggu, ini bisa menjadi awal dari kondisi yang lebih berbahaya. Jangan tunggu sampai terlambat. Dengan Horselin, redakan gejala dan bantu tubuh melawan dari dalam, bermanfaat untuk meningkatkan daya tahan tubuh, membantu pernapasan lega dengan kandungan susu kuda, habatus sauda, dan ginseng serta alga merah. Jaga kesehatan dengan cara alami, pilih Horselin, solusi dari dalam untuk hidup lebih sehat.